borong ni langma tini tongke khana kri sabani kepalo tamo sui horja kebo sirigya o sungzaro kogono sajago sakni kepalno sakno sui honai malkhung mothor ke sakno naijomnani nango pati muni yakni katinani bagai haina hai belai khe wana ma singsa koktoma kasoi phayuka tini koktomani bisingtei pati mung tini phung kechang jorao khungsa maruti ben malkhung mothor nai bai scooty mothor nai nahar lalai ke thuta lekya pati ba thai kha athara bulani makchu chara kamiwo koktomani bisingtei saiman kha maruti ben malkhung nok phangni mung kha koran bagyo mol somhanai hothat ke o jagao cerai khorok nai scooty bai ani ongklogo phaiei khupai khatam ani gari ongklogo mo bo thayok lai mo athar blandar no klayo athar blabisi athar bolana inke borok ke tabuk biang thangkha o thu thainai ro borok tabuk khorok sa kisa totrawo rajak lahang keba bukarok phaiei hospital langnai hinai thangkata borok tama gari tama scooty bai na scooty ke nini gari tama khoting kha ani gari to koti ongkha ongklok ni glass pura phatika kari kha angke bumper phatika angke tanki phatika ta morok nostong bai kha ekdum ge borok phaipuru ang to sirak ya ongklogo phai borok phayo hnai bosia tama hanmale horon roya borok angke chrai helmet bokrei chrai 16 bosor 15 bosor 17 bosor ongnai na borok khorok nai ke borok ni kami rok biang sai deman borok ni kami omo manika athar bala ganani no na ganani no changke nang naimani khe tamo tabuk ang naimani khe tabuk ani to belai khoti ongkha prai 30 rok to thangnai no ani bagai omono kisa ani to belai khoti ongmani bagai ang to sombab kerei rang paisa rok ni tabuk to obab somoy ani bagai kisa sanam ro thung hanai ang borok no sanani mujuta tu thai rok na tu thai rok na je thun thanai rok na ke nini sin mong sagarati ani bumong karon bai bumong som borobari athar blani aro makasara taklani nini gari khe tamo gari ani gari ben maruti ben gari